bir varmış bir yokmuş, bir köylü varmış. Bir gün ırmak kıyısında ot biçiyormuş. Vallahi, şimdi öyle de olmuştur, diye ırmak kenarında oturup elini yüzünü yıkamaya başlamış. Birden bakmış ki, ırmağın ortasında akıp gelen bir küçük el sandığı varmış. Köylü koşup ırmağa girmiş, çabucak sandığı kıyıya çıkarmış. Vay, hey, yok yerden bu ne kadir günüdür, diye söylenip, büyük bir bileği taşıyla vurup kilidini kırarak sandığı açmış. Sandığı açınca içinden bir büyük yılan çıkıp köylünün gövdesine sarılıp onu boğmaya başlamış, hey hey. Ya ne edersin beni boğup, ben ki seni sandıktan çıkardım, demiş köylü. Yılan, öldüreceğim seni, demiş yılan. Beni şu sandığa senin gibi bir insan koymuş idi. Ben şu sandığın içine gireli çok zaman geçti, aç kaldım, zayıfladım. Şimdi beni sandığa koyan adamdan dolayı öcümü senden alacağım, diyerek birden köylüyü tekrar boğmaya çalışmış. Köylü bir yardım olmaz mı diye iki yana bakmış. Baksa, çalıların arasında koşup giden bir tilki var, hey tilki, bana bir yardım, diye haykırmış köylü, ne olmuş, diye sorar tilki. Görmüyor musun, yılan boğup öldürüyor beni. Allah rızasına, bir çare bul, şu beladan kurtar, demiş. Ben seni şu beladan kurtarırsam, sen bana ne vereceksin, demiş tilki. Vallahi bizim hatunun iki tane semiz tavuğu var, şunları alıp sana veririm, demiş köylü. O zaman tilki yılana söylemiş, yılan ne edersin bu adamı boynundan boğup, ona bu kadar eziyet edip. Öldürüyorum, şunun gibi bir adam koymuştu beni şu sandığa. Şunun içinde karanlıkta, dünyanın ışığını görmeyip eziyet çekip durdum. Aç kaldım, zayıflayıp bittim. Bu sebepten ben şu adamı öldürüp öç alacağım, demiş yılan. Tamam budala, ne konuşuyorsun? Şu kadar büyük gövdenle şu küçük el sandığına sığabilir misin? Yalan söylüyorsun, demiş tilki. Vallahi söylemiyorum, demiş yılan. Bir gariplik var, ben inanmıyorum senin şu sandıktan çıktığına. Bakayım gir şimdi, demiş tilki. Yılan köylünün boynundan çözülüp sandığa girmiş. İşte girdim sığıyorum ya, demiş yılan sandıktan başını çıkarıp, işte çıktı yalanın, başın dışarıda kaldı ya, demiş tilki. Yılan başını da sandığın içine koyup durmuş. Tilki çabucak sandığın kapağını kapatıp, deliğini de tıkayıp bırakmış. Sonra sandığın üstüne de oturup, yılan sana iyilik gerekmiyor, diye bağırmış tilki. Sonra köylüye, ben seni yılandan kurtardım, şimdi bana semiz tavuklarımı alıp gel, demiş. O dediğinde ne oluyor, benim sözümde yalan olur mu ki? Sen ki beni ölümden kurtardın, sen şu çalının dibinde yata dur. Ben varıp gidip tavukları alıp geleyim, deyip köylü köyüne gitmiş. Köylü evine girip olan biteni karısına anlatmış. Köylünün karısı, hey budala, tilkiye iki tavuk götürüp vereceğine çifte tüfeğini alıp giderek onu öldür. Benim kürküme yakalık için derisini alıp gelsene, demiş. Vallahi doğru söylersin kadın. Ver şu içerideki çifteyi, demiş kadına. Alıp tüfeği o tilkinin olduğu yere gitmiş. Tilki ise köylüye inanmamış. O gidince başka bir çalının dibine uzanıp yatmış. Baksa omzuna tüfeğini de asan köylü, daha önce tilkinin yattığı çalıya doğru gidiyormuş. Onu görüp, tilki, hey namert, bilirdim, sana inanılmayacağını, diye bağırmış. Kuyruğunu da sallamış, kaçıp tepeden aşmış.